Kamalanagar hatio bwskangni chobao chwng bahai khe bubagrano logi rwi thanai. Abo twi chwng tini kuthumlaimani oro phai manjakha pandani achukphang borom gwnang Ranjit Debbarma, Kamalanagar sub-zonal ni chairman, tai oro phai manjakha chini jotonini khachuksa chini o 17 Golaghati assembly siniya jotono bono sinijak EM borom gwnang Rabindra Debbarma, tai oro phai manjakha MLA borom gwnang Subodh Debbarma, tai oro phai manjakha MDC borom gwnang Umashankar Debbarma, tai borom gwnang Amit Debbarma, borom gwnang Motilal Debbarma, borom gwnang Rabananda Debbarma, tai oro dais o achukjak jotono TWF ni, tai oro achukjak joto amchaini okra chakra sak chwraino puila kha kaham tai choba choba yapharo. Hamkrai mana bagwi chwng oro kuthumlaiya. Chini ekta naharmung bubagrano logi rwui chini permanent solution tubunani. Abo chini naharmung. Kwbangma borok o thansano nasikmaya wngwi, kena nangwi, swbainani chesta khai tongo. Phiyaba saimankha o jagao chini je public je tongnairok, aboni kemni khunju khwnaya. Samni kok khwna sudu bubagra. Bubagra tamo sa abo simi khwnai tongo. Sana muchungo o jagao bwskango chini 30 tarik ADC area bondh. Abo tamni bagwi bondh dago kha khe jotoni no osubida jotoni sio. Jotono tangwi sao jara bebsa khainai rok. Nangni dukan pat bondo khai tongnai, loss wngnai sio. Haphano bondh dagmani karon chini Greater Tipraland manani bagwi. Chini kok khwnaya, phiyaba omo khe chini thansa khe tongwi phunukma kha khe keboni chini dabino kasonai khomota kwrwi. Keboni khomota kwrwi chini dabino kasona bagwi tini baksa baksa bondh dagmani chajakya wngwi press conference khaio. Nini tamo bokhorok sa? Nini tamo osubida? Ekta issue, permanent solution. Tamo? Greater Tipraland. Tini Delhi thai kok sai tongo chini bubagra. Abono tini nasik maya. Tamni kerana para amchaiya je borok boni masma borok kwrwi kha. Kwma area thanglai khe boni borok kwrwi kha. Dine dine je masa musu tongo bo phwrwi phwrwi kwraiwi chini thansa o phai tongo. Aboni pore kena nangwi tamo sa o bondh dagmani dorkar kwrwi sao. Nini dorkar kwrwi mano, phiyaba chini Tiprasa bagwi belai khe dorkar. Chini Tiprasa bagwi belai khe dorkar. Mana bagwino tini choba ma khai tongo. Sabo sabo khai tong? Bubagra. Chwng thansa khe logi na simi sina hamo. Tini je dol tini bondh no khaimani dorkar wngwi sanai. O dolni bagwino chwng tini Greater Tipraland ma sano. O dolni karono no chwng ADC area sai tini ADC area dabi khe ADC area manao. Je dol Sixth Schedule dabi khai phuru, muti tangna rwngya, da tangna rwngya, aboni birodhi khainai. Sara jibon borok ADC chao kha. O dol bibando khaiwi chini borok thansa swbainani. Tamni swbainani bagwi sudu rajniti subida. Sudu rajniti phainani bagwi ses khai kanangkha. Tini chwng MLA wngna pore nukha Bidhan Sabha boni tongo. Bidhan Sabha o thangma pore chwng nukha. Chwng joto MLA 13 jona. Je jaga neta thango, orono public brum brum khe thangpaio. Je party nogo jaga neta, bini ukulok borok brum brum thangwi logi laio. Phiyaba tabuk o din kwrwi kha. O din bai pura ulta. Tabukni din neta ni ukulok public kwrwi. Neta public ni ukulok ma tongo. Omo hai din, aboni karon tamo sai man, bubagra public bai tongo. Bubagra bini borgo bai tongo. Abagwino neta rok public ni ukulok ukulok khajik ma tongo. Tini nwng press conference khaiwi area ma phano borok kwrwi, nini Kamalanagar area protek para thangwi logi sandi, logi manglak. Tini press conference simi khaiwi ang Agartala achugwi bibranto khaiwi chini borokno bwkha swbainani. Chini borok bwkha bai khe means, thansa bai khe means, nini permanent solution, hachal alwng thansa tei maliya. Aboni jora tei bisi meriya. Chini permanent solution mana bagwi chwng thansa tongkha khe, bubagrano logi rikha khe, abono tei kebo sepli maya. Chini permanent solution manai manai tubunai tubunai chini bubagra hai se. Ekta laibuma swnamna thang tongo chini bubagra. O laibuma swnam jaga norok logi riwi Chhatro somaj, sikla chwrai, bura buri se bwrwi joto tongnai thansa khe ekta khorang bubagra logi rwnai chini permanent solution tubunai. O uansuk khe ma tongnai. Kha kha no omo khe tongwi, omo khe tongwi norok logi rwui chini thansa o teibo kwrak khaiyani. Tini tai bisi kok saliya. Tini ekta